Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu nasirul akhyar ngalu be konton momondi tola ani konton la ani be wato mento kalu be tendu kalu jayi akata famoti bara manke nyinoti akamunta bulumutolu kenya lom anin albeba kalama nyamen bawo nasirul akhyar la diya mo nabe lori nyokan rongo satara fonyole wulta yo foño no wulta doron diya mosilo ñokan bannin foño be tenkunde doron mfananka tenkunde yo alnale badi malon ko tenke Basiru Sise murutanan nga wala da fulo mendi tolla karola bi mbe murutanan kala inshallah nin atara diyata alaye ñine be kela wala da labangoti mbe melu dila tolla karola bawo tolu ñilu ke ifalin nin arabu kamala ke nati nun te lamman nin ka kamal to nga kala muta ko tolu bije meliya meliya lon ko sa hayata len na alfali ya dinna bari bi molle wulita e bol tolu batar kan e tolu la kala muta baliya kamal lom yo ibe alfalu jahiliyandi kanje anen kabboy alfali kan ayatara ko e tellebe je jahiliya to bari alfalu wol ya la nyamen abe betiarin ne wala mu kilala qur'ano nyinti men jita kan anin ala hadisolu anin melu nata alfali ya fahamu wala nyama ya sammanu wala nyama yo birintolu nata antolu keta ndali ko ndolu fahamu ta ya rafan dello mu cirimpam fodewluti ndolle man koolu bondi nyoto bari tumando mbale kalamutan la dol fanan nabi tolu melu nata na adiyata ala nyinebe kala wala da labangoti na tolla karola mina kacha continent la Israel la anin Egypte wala Masirdi dol safo je Misra kata na tariko la karola bari bi mbe kacha labango di la tol la karola bi ninto men nata wala mu dolla society kono wala dolla muslime bankolu kan si moto la arabu kan wala nkai jamil okay ni misali kamala ye dimmuso tola e kay jamilu womu toleti be kala mutata wala nko tolo moti to kende bala moti yo bare nin atara ko na dimmusolu nga molu kumande nampuru kulliyole bina kela walla nyambole bina kela ko nyin dinnu to dum e ka to mum ma maleti ngantulol dun ni ñogoto muna fo ñim mu toleti ba ni to ñim fali yaki zamiluti doron e bajela ko mbe sonna ko mu toleti bawo sawntale ko arabu tolom andum arabu kawlom yo bi ndolu yemme muta tolti doro wala mu ñinti ko to ni atara ko afota ni arabu kawla wala mu toti bara fota ni kawo kanna memmanke arabu kawti doro nsafo wala mu kafiri tolleti yo komi ngasa ingam koye ko to man soto memmu kafiri toti to man soto memmu muslime toti adamadi mu jato le kay yelema ayke fenti mendi yata te madama ato mangenne ni roti atolla kamala kawo ganna walla setani toti walla ani ala tolu be ñin tolle ka fali andum meli fanam be diam lay babula ha kila to falun le ka nimmen koye ko kila to falun ke sa ñinin ka ay men to falun ayo translate ye mandinga kamala bang ibatara ko haninte la mandinga kunda mo bu kedum to la wala kabirin kafiriya wato la fokana bula muslimi ya nata wato men zamilu alfali yo di musolu to la wala la ka fo e ma nyimma wala nyimma bari tele ma nyimma la faje ma nyimma e ka fo le ko zamil arabu kamala so akamunda niye dingu tola jamilu la anin to kendo benta arabul yala it atar arabul fananka tolale e kafa mariye jamil woto zamil nying wala mu mandinga kawti manyimma kujawi we kafuda bawo ustasol gon daga tolu mele fo melo nene meje o mu wuli yalti ndenga to translate janga to bejele andu nga to bellonde wala nandi sayembe bodula fo kan manyimma to be dawoda nienna audio moy ni mulu kana ben melialon ko lo dula tela wolu katu fayim na bulol le kan dron nim bulu men jata e sawndula doto ye sawndi la dino do yatnandi e nyawndi fala e fa to men dila foye fam kulli ku to diala barakanta ya taman serolom ito sahayatale ne manyimma to moy wala mu zamiliti ngaboto nganyim fale ko tengem go Fatimatu kila nyimma dimmuso e kamen kumande Fatima la ato dobije ka fa Zahra
wa zaharaw niya fali mandinga kala wala mu yiri firoti angalel safa flower sai niye diwtola flower la angale kala iko wata toti misali fe walla ya tola yiri firola walla yiri firo me alon ko serol kadiya flower ten don komi flower angale fola be flower lon mandingol safa yiri firo wo yiri firo niye diwtola la kabirin kafiriya wato la fokana sai mansele tariko kam folo meya diwtola yiri firola atije fo muslime ana tan tolukan atenna tolu kono amantarante la kol kono bari sa nin misali fe moya diwtola yiri firola annin ala tema albe sonnal ko tolo moti ban hannin adara mari keta kuntumba fatidati walla keta akeda alaji ahmad daba bakalare hanna tara la londo ni nyimul kana na diwtola yiri firola molu se da dun ni nyoto ko se wo yamira nyin to sayata musilmen ton tan nyindi atare sabata bari sa ne yiri firo jube arabol ka fo wole zahara ala nyinya kamal so wole mu flawati angale kamala woto sayin woto mansoro na tol kono bari komi nga a translate le ka fali ngale mandi nga kamala kale ale wandi tolu jubi atele be kidi kan tolu meli kamma atolu yamira wollo mu toldi wollo muslime toldi ngolle bondale arabu kamala ke natale mandi nga kamala aliya lammoy ali salon ko to man ke dinati tonden dinati to mu fengo fendi doro ngamen fo ya kanake nyin to jawoluti bari fengo fe ye to lala abe mu toleti me ya lonko asahayatale zaharau kila nyimma dimmuso ika wala kumandi zaharau wa zaharau ni niazibe wala flawati mandinga kol ka fay ko yiri firo ngaboto Sulaimani men nga kumandi ten nabillahi Dawuda dimma ika men kumandi Sulaiman na Sulaimani nyimmu arabu toleti bare Sulaimani ziato manke arabote Sulaimani muneti Hebrew lam andu ke to la kanjo mala wala mi la Hebrew kamadi Sulaimani ye to Dawuda to men to ba tulo koto wala solo monti ye Hebrew ja ani arabu sutiyata nyola baki Hebrew arabol ko ndenga kalamuta nyadi Esa alaka masih bare Hebrew ka fole masaya alako Esa entole Qur'ano kono Esa bari Hebrew kafule Iso Arabul kafule Nabiyu bari Hebrew kafule Nafiyu Arabul kafule Salam bari Hebrew kafule Solom wolom kisoti Solom mon ni niya fali ni maninga kangala wolomu kairamo dum tele safo kairamo ya famule wallanko kisamo mome alon ka kisata do itella kawana solomu nyi ani arabu salamu nyi be mu ku kilimuleti bawo ni Hebrew arabul ka fale salamu alaikum Hebrew ka fa salamu alaikum wa salamu nyi nabillahi Sulaiman tola wala wolom solomonti wolom kairamo komi ka translation o sudiyande dura ani mem majita ndolla man ninga kamale ka fo wole kairamo wodo niaje moye tola kaira la fanande kana fa to tela de tolo mu me alon ko abota Suleiman tole bala me alon ko ka fa solom wolom kisa moti so woto fana mu tole to wolom Suleiman fasaroti ngaboto ndolla mandinga kunda e kamole kumandi alan sola wo alan sonyin abe sound ne te fe komi mandinga tonte no mandinga tolom bari tumando asike bono toti bari hanni atara ko fonko le adiala tonyin diala kanyele le adiala atonyin be sahayala komi ni meta dinni wona meta dinni wona ala man dingu dila sinya killing ala nata dingu dila keta musoleti walla kewleti e ko Allah ala yenso munna wala mu dingu nyinti aketa mandinga kawte ko alanso woto alanso ni hanni atra nin todol muliyata melia lonko tubabu tollo modi bari to lamandinga kunda akoto mo alayenso leti woto nimmen to mo alayenso ta manjarete to falin tolo mealon ko sahayata ala tentu kumolo mandinga kawte bawo ni ala nyininka ngamira luolum albafala rabbana atina fid dunya hasanata o fil akhirati hasanata wa qina azaban ngamire be ala le danika alpura ala yeso ikor mariye yeso dunia kunyi mala ani alikiyam woto sai na yeso wuludi mu fananna alfalu kawle tola kay alanso walla hanni atara alfalu matola barasi keje nickname moti wala mu tofula nyawdi me ya lon ko abe bola kanyele mon le dakono abe dalale
to fula nyaw man tana soto je hanni atara yo to dole diala bari nin kanyele wala nyin to diala wala nata sela kunna sa nata fana dimmusol soto wala dinkewol wala fta to lala e sa to la no alla en solale o manke je problem ngaboto to do bije fanan to la man ninga kunda e ka fo tumbulu tumando asikeno bonoto toti me alongo na dindo soto webang na dindo soto webang saya amari dindo wuluta do ko a nyinno mbako man la tumbulu lela pour man satalla la hino kan aso tuabulu wolom tumbulu te pura kana tambi komi dolu tambi na nyame e ka tumbulu sain wahabi al safo e ko sain nin tumbulu wota kana fa ko hanide wonde dalilo muje menti wala munyinti ko e simaya wolom tumbulu kotote bawo me ya to la te fanga ya lonne ko ada marita tuno la duniya kon e maje tarika sain kannali ya fo ko nabillah ibrahima birin zibir azrail nata kan ka fa ko ala ko ngane niyota ibrahima ko azrail ya fo ala ko fo terima sa anyon terima fale bang ba tem ala terore birin yo fo ala ya ala ka ko afa ko fonin terima ya anyon terima invite nan wolon ka a bismillah pura na sima wala ka invite kana sima wala fa terima nyanta balanna terima male bang yo ko mole fa ibrahima ko ha wolom to nyaade na atari lata ni mola teriala na go e kar nge bismillah nam pura na sima akoy nyanta tale dan kulamal yo fo ko to munyineti ko teriya munyineti ko alamanyan na fala bang hani ko don te wote woto nyi fana ye tolaro ke tumbulu la manke ko e kana fo ko ha basire nyi membo to mari manya na fala no tumbulu mu menti wala mo ay sima ay bulu wala mu tumbuluti ya famu yo sai nga boto wala atinandi indian la lonna do biye ay abe indianol be man ala mem batukan be mem batukan amanke alaleti bari yake moleti me yalon ko yasay alala palaso leto komi cristiano le ka sake alati nyame bari atemu moleti me yalon ko anata junale amo safa tele nata hanna billahi musa nyala india la kontirodo ila kontiro nyin jamfa batale barala kitabo to ay kitabo memmutabulu bi tele be membuli ko way kitabo mentu duniya kono wa kitabo kono indian la lonna do be diam ka indian la ko ni atara lata la nyin kitabo la o dal nyantal la bala muhammad rasulullah lal e ko kadu munamu akoy ko nyin kitabo men alikafote nyin kitabo e muhammadu mankudule ko abinala andu nana ta doron ali besbulano e kay muhammadu to mantara qur'ano kono bawo ndella nyin kitabo manke arabu tan kawde arabu kawde ndella indian kawla muyidi sa ndelega nyin karanne bari muhammadu to nene moji je walla muhammadu la tariko kafu muhammadu binala nene moji ja koy ko hani al ma faham akoya alla kitabo ko me nabiyo me labang membinala molu kan afama to be kala jomaleti Vishnu Yas imagine sai Vishnu Yas akoya ko niyo falinning arabu kan wala arabul kafo wala la ko abdullahi mannin ko safo alabatu wodo sai amanke ko anyanta abdullahi fan abdullahi ma tole fala no alla nabiyo mu'min alibano ma indian kan wadronne moy aman arabu kan moy so amanya na arabu kan fulala moli abe diamu kameliye barabe to nyine translate la aya fale arabu kan to isa jali safaham sai nite ya longo Vishnu Yas sai wala mu abdullahi di woto nyanta lonna ko to nya kamem fo wala mu nyinti akoy fulanyang abama to translate nyadi akoy wala be kala sarinti wo sarinti niya falin arabu kan wala arabul kafo le ko aminatu akoye sai jang wolum kodi akoye ko akabe wulula banko menkan walla sate o mento ba fola wala sate we ko sambala indian counter sambala akoye indian counter wala mudulati dami ala ko kayra dulalo kelo buka keje e ka fole indian counter sambala akoye bari sai kila ni mawuluta banko menkan walla sate o mento e ka fo jele makka kele buka boy jekan wala nanda koye ko kila nene seleta bere konko sanda e kafirol kumanda ko alna ninkale ko kele lalbe konko ko may bina kam boy kam makka kam falbe lalan nale bam e kay ko nin atara mo dole yafo nte la bar nite la fo belala bawo kelo buka boy jankan woto jay aka muntandi wala mu je bulam kayra malo kele buka kije woto alla ki albe bulari mennoma ako kila nyimala sato to be kala sambarare wala mu kayra buladi kelo buka ke dame ako e bi wodulanto wala mu makkati
akoye ko andum ala kele folo abena mol soto la me ya lon ko say benani be nakila la baki wol be kala ke fatim balleti be kala to nya folalitu akoye wo sali benano wolo mo abubakar siddiqiti umar bun katabi mfansumara bun afan ali bun abi talib akoye ko ni nanol lamudi say indianol foy nyanta balanale yafu ko hani munat nanda to mama na muhammadu ani wonten daliloti bari translation o janka wole tandila say inatal lonnani nyinin kay ko don talbe buladi nyim men noma nae kila nyi mala kumofo kadum atali ko momon ni nata nabiyo molu kono jannabe fala faye kila la kumo fala moli woto faye fonse nyinin kanole bang ndolbe bulari nyim men noma fo nabiyo molom lonnani koy ko mawolo akoy bari ngaku kilil londe wala mu nyinti ko ala ko nabiyo me won nabiyo me nanata duniya kono jannabe fala faala kibaro ay muhammadu kibaro fo ala molwi ala ko anen nabiyo moli wala hidole ta nsonta wo kumolal bare kuriyano kono nabiyo mo men to nata je ate tote woli kono woto say ninkali ko ha nabiyo molo mukata ala nyum kuma kendo kan nim molu nata nyinin kawo yo kuma bonni min tole ndalo nambe kuma fala dame wota kam munta ko ngakumale fo londi te nyemento ako kadum qur'ano kon nabiyo mol mel to nata atote woli kono bara ko en ngaku kilin kala mutade wala mo nyindi ko kilari maye nabiyo molu yate fole men siyata bari wo tolu amanne be fo qur'ano drone nabiyo mol to nati say wo nabiyo mol mel to nata atote woli kono ha lonna imaji ako ni na ko ha nabiyo molom ni ya nyinin ka yabo ni min tole ako kumote qur'ano ko na atote qur'ano ko na atote hadiso kono lonna nyanta kala tenne sunniyo nyanta kala tenne salafiyo nyanta kala tenne nyanta kumale fola membe larin qur'ano ko wallahi safindin no hadiso to bari kumoka na diye bulu molu konnante ya kamala yekuma fo miyalon ko ma bonde qur'ano kono nin kuma sifa fota gambia de abe fo ganje hani say molu kam fata alifalu kammala e kam fata alifal la baro kamma foye kan la me yalon ko wuli yalum ala mafo kila mafo baraka dietele nen kono don kadi molu la molu kala moy ali al hakilo to jam bake de jam kuma le bina fo kan jam membe kuma ala bake tumando yenyi memfale Gambia be nyin kala muta birin Gambia fokana ki Guinea Bissau wala fokana ki Casamance la iko ye memfale wolo mu alika gammo men kumandi momon ni wulita e kata wo gamma bengoto ni fata silo kan e ko ibita jahannabale o fota Gambia ngamo en tulu fulol Gambia ka wandila le af iko alika fani ko menki je ye fanike je no la wala fisata wote alni wo kewol mel be ka fanike wol bulanto iko allati mel alkatala nyote malika domo alka min iko yedolo min wala fisata woti nyinti sa mbe yango min alka domo je wo subolu ye mune fo wala kuoto iko wo subolu nyilu se wo subo yodomo wala fisata jomala fo Umaru fa ba jite ana lankamba be alijang hakilutu bake de wahabi be hakilutu la jambake la seho say ngasuman aya bonni mun tole qur'ano le kono bang walla fabota hadiso le kono bawo adama dimu manya na fenwo haramula me ya lonko alama haramo fo woto say niyo fo ite ko mari be diamu kan sunnole la walla be diamu kan nun qur'ano la say qur'ano da mem mu yal sije tandi ale nga fata nyoma molu konnante ya kakara kinandi ka kumo fabricate ikala molu kam meya lonko ite ko bendi ahlu sunna wal jamaalati bari amansoto kitabo kono wala qur'ano da ando amansoto haram fonko kono sai ni konye ko sew subo a haramuta haramu la fembe sew subo e koma men haramuta wala dum fenjo mati bawo alay mune fontoluye ako innama harrama alaykumul maytata waddamu wa lahmul khinzir se usubo alale ya fa dala ako suboni a haramuta misilimo lele qur'ano yolef pour ngadom manke misilimo be ti dafion fon be adama dingu be se usubo haramuta le pour ngadom
sayin fo subu dole fanan alanata men to fo misilimolu e men kalamuta men haramuta katambe sew subola ban wata subu kunda subu o subu ni atara ko a haramuta a haramo danta sewola la sewo e komala ni ko subu dole haramuta men tambita sewola woto e nyanto subo to fola molu yele say natale gamala la subo ali yake ko sewole fisata wo subo nyenti woto subo mo sibi sifa menti ali nyanto fola la kadu misilimo men bebe dunia banko kan misilimo li yalo ne ko subute sew subo e komala men haramuta sew suboti woto jam wo mo hakilinta ya balet ikafa to lumeli fanaye ali nyanta e mira la ko monyina baki bawo misilime tije meya lonko yesubu dolo men haramuta katambi sew subola fo qur'ano le yaf wala hadiso le yaf ngatambi nyaato ala ko nyaadi ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rizqun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun say jang ala le dolo to fa dala ako a haramuta say misilimo men bebe dunia kono fo dolo fana ye ko ma ji fenne bi je muslimo kam memmi me haramuta doloti bang science wahabi al nyinin ka wala meliko allati meli al kamin dolole fango fisiata woti woto sain dolo e ko ma fo fembe muslimo le je ji to men kam mimba men tam men fana dolo fisiata menti bang sai nga nyonyinin ka wala teje muslime kunda teje fengo fen ya haramu yandi jiyo la karola adanta dololo woto e fengo fen min na manke doloti wo manke haramoti kotenke Allahu akbar bari molu kafanteya kammala walla molu nyanyinun kammala ka kuma fabricate kala molu kam puris ka molu jutundi mola atara mambo alabulu amambo kilabulu alikawalle kumandal koye ahlus sunna wal jamaa alikafo walle wollom salafole manyabe salafu keba men mbala kumo foka yonyinin kala ko naya fo dalila tabulu bara alongo kilariya mom e nabiyo mom men nata siyatale bari ni ako ha nyimu nabiyo molati ni ya nyinin ka yabo ni min tole akwa qur'anete je hadisati je aba bondila dana wala nanda ko e malo asikeno nabiyo moti asikeno amanke nabiyo moti bare ka fe haramu yandi wala nante ko asikeno ni ko jibrilu jita sirin tuba kan fo nyante kawa ku yala al nyaballa bi jamano la jibrilu be jila molu kan be fe haramu yandi la be fe dandila fal nyata wala umar fa ba jite nyol be jibrin ka ji kan ndengole mira kadu nin atara ko jibrilu manji momo ninkan ala haramu dandi damen ibata min ni nura je nyaadi de ite ko haramu fa tambita wala sa yo bonni min tole ngaboto kumo fulanya ala ko nyaadi yalon kiti nin atara ko muslimole kito nyi landi aka munta muslimole kito nyi bonde qur'ano la kon komi ni ala ko wasare kadu faktaw aidiya huma zada'an bima khasaban nakala min Allah wallahu azizun hakim yalon jang woto ni sungu muta asari yam mankolo matelti ale sungu muta ali yabulo kundu woto was kundro data le ba ali yabondi munto ali yabondi kitabo le kono ani hadiso ali yabondi wala kono yajel bari say ni fe haramu yandi me ya lonko itele ya haramu yandi fangoy yo siyandi se wote say molu nyante te nyinin kala ite obondi kitabu jo malakon bawo muslime kunda fe man subu na tara ka do mo fem se o man fisa fentije haramu la karol say ngaboto ala ko laqad khafara allazina qalu inna allaha huwa al-masih ibn maryam wa qala al-masih ya bani israila abdullah rabbi wa rabbukum innahu man yushrik billah faqad harrama alayhi al-janna wa ma'wahu fi an-nar wa ma lil-zalimin min ansar ala ko saya kamunta momondi yalon ko abe damala jahannabale no fata bita jahannabale alay dalila jomale foje akom fulan kafuya sa kamunta fulan kafuya momonni fata wokan wobe dunna jahannabala ta findila je buray ala kito ayole landi woto sai simo kitino walale mem fata fulan kafuya kama bawo ala tallale af sai melu kata fonko bayndi atondi gammo bayndi fo fulan kafuya kuwa kata wala je walla fo kata jalone batuba hani kata kawandilale walin kawandilale diamu ye ala nin kila fo je sai nita ko wolu nol fata o silo ka wolbita jahannabale directly sai tela dalilo nyanta kala muneti membolu dun la jahannaba kadum alay jahannaba mem fojam beyo moyle wolon fulanka fuyati ako mol nene ta fintila je wal labandula jawyata mol labandula jawyata melketa fulanka fu moluti
say nin don fata je fofu lanka fu molo mi te fentulobe menna la ilaha illa allah muhammadur rasulullah lolum aba fokan iko no fata ko kata gamadula menna ye dalila jomale soto woto membo ta kitabo kono anin sunnol kono yalon alikana kampande kama alinyanda kampala allah ustasol le kama allah wahabiya kebal le kama allah wahabiya kebal yalo nila sego ye kumofo nabe wuliya tala asala alala alaman molu kina ay muhammad le kina wotambital so amantolu kinan kafo ko nimme wuliya lalan tolle nyanta wuliya bodilal hani wotute ni ala tema ni ala muhammad lele muhammadu ya senenda fayele wotute ni ala tema manjare ni mo bari ni ala na alfalla hanni atare te kram mojo maldi mbafole ko ye wuliya lalla alfalla ikira mo sifa o sifati ngabodo ala taala ko ya ayyuhallazina amanu la tuharrimu tayyibati man ahallallahu lakum wallahu ta'tadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin mune ya tinnandi atolu gambia wahabiyalu alikasi radiol to alikasi dulal to alikafengo haramu yandi me ya lonko ala taala ma haramu yanda ake mule ku kendoleti barateli ya haramu ndi bawo atella taran silo ni wole man beteya adama dingula nga fata nyoma alifata alifaluma yaje nite mallafi gammo la ite daha nite mallafi alifati ala ite daha bari kana kuota ka fabricate ka fo nyini kila nyine be kala laje fo itele mu alati ban walla alay mun dalila le ditela walla fo jibril le jitete kan ka fo e ko se usubole office ata gamma la ni si subote no wol mu kuleti me yalon ko fabrication ollo ka wuli ata dron ka dada kala e bela keba wala umaru jitete umaru fa ba jite nyin kuma ka ona tele ka ngo fole ko mbuka kala mola ngame moy ntulo lan ko lefo nyin fonyo na tale nun a fonyo na tale ay kangan dulal dol boyndi wo dulambe na kan ka wole wulindi ka londi ku ka tandal la ko kumo nyin manke to nyaati say melibita jahannama alay mune fo la ko wala musiri konti iso le kidino ko wala bita jahannama say mislimo men ba foga la ilaha illa allah muhammad rasulullah ite ko bita jahannama le ni atara o fata gamadula silo le kam say jomale kuma kan wonyin safe fo abe kitabu dole kono walla nyille ke mira ka fo e fangay ban ni ko nyaabe kitabu le kono jomale la kitabu mu woti fo hadiso lomba walla fo ala le yafo ban no wol mu fenati melialon ko fabrication ollom lonnalu melialon ko itelle fanje ko itelle kola moma fello namanke tollit itelle ka batara kumolu safe ka safe la kitabolu to meli bije wol fana ye nyungala kadi molla kamolu batar bare gambia alalu nyaalu yele senegalu nganyaalu yele ni mumolleti melialon ko alingam fanjam fandila ite fenda dala na dino to foka na dino tinya bari kam fata alifali kama nyawonya isi kuma labawo ni ko be diamu la ite ka diamu kitabo le anin sunno wote si kuma la me yalon ko kitabo yo le nati bari kana fania fabriquer e kala mol andu nyim fania fo manke moti me yalon ko me mole bari momon di yalon ko atla miro betenne ibe mo klinet so kumo nyi mu wuli yalete nyina kumo do manindi doro lafta mem folaliye ala baraka bake alnalu badi malon kotenke Basiru Sise